Puncak upacara plebon biangnyane Kepala Biro Humas Pemprov Bali, Desak Made Yuniarwati, sampun prasida mamargi antar. Panyetusan krama wiadin uleman ngiringang pamargin upacara kasetra rahina dibi. Puncak upacara plebon sampun kapidabdabin saking semeng rahina dibi. Samian krama adat irika midabdabin sarana upacara sane kaanggen ring Setra Kayu Buntil Singaraja. Upacara plebon antuk ngambil undagan madianing utama puniki kapuput Ida Pedanda Dwipa Sandi saking Griya Tohpati Singaraja. Bade kausung saking jeronnyane ring Jalan Kenanga nomor 10 Singaraja, sawatara galah 11 semeng ngruruh Setra Kayu Buntil Singaraja. Pikedeh krama pamekas pasemetonan sajeroning ngusung bade wiadin lembu putih daat ageng. Okan Sang Palatra Dewa Gede Mahendra Putra nlatarang, pangabenan sane kamargiang ring kala mangkin wantah pinaka cihna bakti keluarga sane katilarin majeng Sang Palatra. Dengan baik, jadi apa yang menjadi yang namanya upakara dan upacara dari Sang Gina, saya rindukan saya bisa menjalankan dengan baik dan apa yang menjadi bubonan itu sudah berjalan dengan baik. Ya, untuk selanjutnya, berkaitan dengan tahapan daripada upacara ini, ya, upacara yang namanya membubur, nah, kami dengan rasa kebersamaan kekeluargaan, jadi, kami lakukan bersama-sama dengan keluarga yang lain. Dari awal itu penuh pengabdian dengan keluarga. Sudah diketahui bahwa kakak kami dulu adalah, ya, boleh dikatakan sangat sibuk dengan tugas-tugasnya, sehingga itu Ibu Desak Made Yuniarwati itu betul-betul mengabdi di keluarga. Jadi, membina anak-anaknya sampai sekarang ini bisalah dirasakan, dan anak-anaknya sudah menemui atau mendapatkan posisi di masing-masing tugasnya. Dewa Gede Mahendra taler ngaturang suksmaning manah majeng keluarga pasemetonan wiadin krama sane sampun nyarengin ngremba pamargin upacara plebon. Upacara jagi kalanturang antuk ngroras miwah majar-ajar ring bulan Agustus sane jagi rauh. Komang Yuda.